Цундела حسدا من عند أنفسهم. Шу ца дезар церан бахьана цхьаъ ду боху, шайн сих хьан ду и боху церан. Шу ца дезар, хӀунда аьлча церан мостагӀалла ду хьоьца. Цундела вай масала цецдовлу, лулахочо мотт тоьхча. Хьажа, мотт туьйху цо, нохчичо нохчичун мотт тоьхна олий вай цецдовлу. Цигахь цецвала везаш хӀума а дац, хӀара хьан лулахо нохчи хьуна мотт тоьхна. Цуьнан дог кест ду. Чу веана волу гӀазкхи кестаг, иза а кест ду. Цаьршинна ши дог цхьатера ду. ХӀокхуьнан цӀе Ахьмад ялахь, Мухьаммад ялахь, Ӏабдурахьман хӀара валахь, хӀара хьан лулахо нохчи. Амма кхуьнан дог кест ду. ХӀокхунна ца деза бусалба дин. ХӀокхо цӀераш тохку бусалбачу нахана. Хьан хи чигог иштта бай, хьан маж вуьшта яй, ахь иштта ламаз дой, я ахь ца дой бохуша, хьан мекх иштта дай, ахь йовлакх иштта тиллиний бохуша, хьуна Ӏиттарш йо. Царна и бусалба дин ца деза цунна. Цундела и шена хьо бусалба дин дезаш ву, хьуна тӀе тӀаккха цо цӀе кхуллу, гӀуллакх ца хуьлу цуьнан цигахь, хьуна тӀехаш лоь. ТӀаккха и кестаг чу веача, и шен ваша волчу воьду. ХӀара сан хьенех, хӀара сан лулахо, и хьенех мина иштта и ву хьуна. И шуна дуьхьал ву шуна, шу ца дезаш ду шуна, и ве, я цунна чу лелла олий, иза цига воьду. И цара беш болу Ӏамалах цхьаммо. И шадерг хӀунда ду, цуьнан цӀе хӀуъа ялахь, бусалба нехан цӀерашах цӀе ялахь цуьнан, я хьо хьан къомах и валахь, дог керст ду цуьнан. Цундела и керст чу диъна ву, чу веана волу керстан дог дуй, цуьнан дог, хӀокхуьнан дог цхьатера ду, цундела и шен ваша волчу а воьдий, и сан лулахо бусалба стаг, и ве, дӀагӀо. Вайн таханлерчу дийнахь инзаре дукха гина, гӀазкхи масала чу лелла хийла стаг дӀавуьгу, хийла стаг воь. Хийла хила хӀумаш ду уьш вайна, вайна гина. ТӀепаза байина, ва, тӀаккха зачисткаш бохуш, кхидерг бохуш, и нах дӀа а буьгу. Уьш дӀа а буьгуш, цхьаберш сецабора, цхьаберш хьабохкуьйтура. И хӀун дара? Царна юкъахь мотт бетташ болу нах барий, цара, хӀара шуна дуьхьал ву шуна, хӀара шуна дуьхьал волчун ваша ву шуна, я да ву шуна, я деваша ву шуна, я цуьнах дог лозуш ву шуна, бохуш, хӀан, тӀаккха хӀара тхан мостагӀа ву бохуш, цара уьш сецабора. Эцу керстанах. Амма хӀара вац шуна, хӀара цхьа гуьнахь вац шуна аьлла, цара хьавайтура. Иштта дара и шадерг. Цундела эцу хьан лулахочунан, эцу чу веана волу керстанан ши дог цхьатера ду керст. ТӀаккха цаьршимма цхьаьна болх бо. И ду и. Цундела и бусалба ву бахар пайда бац, бусалба дин лело деза, и деза а деза. ТӀаккха Дала меттахь боху: «ود كثير من أهل الكتاب». Луъара цу и ахьлул китабина лаара, «لو يردونكم من بعد إيمانكم». Аша ийман диллинчул тӀаьхьа шу духадаха шайн динах, كفارا, шух керстанаш дан лаьа царна. Шу бусалба долчуьра дӀадаха лаьа боху царна. «من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق». И шадерриге царна лууш ма ду шайна хиъинчул тӀаьхьа, шу бакъ дуй, шаьш харц дуй. Хиъинчул тӀаьхьа. Царна хаьа цхьа шеко йоцуш ислам дин нийса дуй. Царна хаьа цхьаллиг цхьа шеко йоцуш Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар вуй. Царна хаьа цхьаллиг цхьа шеко йоцуш Къуръанна Делан дош дуй, и диъна дуй цуьнга. Амма хӀетте а цара шайн кийрара хьалайолуш, шайн даг чуьра хьалайолуш, хьагӀ ца безам бу цу ийман диллина болчу нахана. Цундела цара лелош ду. Цара лелош ду: «وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد», боху Дала. И ийман диллина болу нах шаьш цара бойучу хенахь уьш, цаьргара даьлла цхьаллиг цхьа хӀума ма дацара, эцу АллахӀе ийман дилларе бен. Цаьргара даьлла долу хӀума хӀун дара хьуна аьлча, жаримат. ХӀун гӀалат дара цаьргара даьлларг? Цара Дела цхьаъ винера-кх, цу тӀехула ца беза бу уьш. Дела цхьаъ вара, цу тӀехула ца беза бу уьш.